Ibhunga lomasipala belisoloko lombethwe kungabikho kozinzo. Kwamanye amaqela lomasipala ube nosodolophu ababini nabalawuli ababini toke lebiqhwalelisa unikezelo ngenkonzo. We are actually looking forward to the formalization of the process. Remember, since November 2021, the Ditsobotla municipality has never set a full proper council meeting that set and discussed service delivery issues. There is no municipality called Ditsobotla. So as the EFF, we are definitely going to support this disbandment. Umhlalutyi wezopolitiko ukholelwa ekubeni isigqibo sithatyathwe ngelokubuyisela uzinzo kulo masipala. I think it is a step in the right direction, but I am expecting that there will always be reaction no matter which decision is taken. Urhulumente wephondo laseMntla Ntshona ubungekasenzi isibhengezo ngesigqibo sawo kulomba.